Antalya. Denizden hemen sonra başlayan uçsuz bucaksız ormanlar Toroslara kadar uzanıyor. Antalya'nın yüz ölçümünün %56'sı ormanlarla kaplı. Yamaçlarını kaplayan dünyanın en nadir sedir ormanları, 1000 ve 2000 yaşını deviren ağaçların boy gösterdiği ormanlar, çayır, meralar, makiler ve otsu bitkiler zengin bitki örtüsünü oluşturmaktadır. Şehir ormanları ve mesire alanlarıyla mavi ve yeşil birleşiyor. Antalya ormanlarında köknar, meşe, dişbudak, kara ağaç, kocayemiş, çınar, ahlat, ıhlamur, yabani ve aşılı zeytin, kermes meşesi, mazı meşesi, sandal, sakız ağacı, mersin, tesbih ağacı, defne, akça kesme, hayıt, zakkum, harnup, kayacık, funda, ladin, çılbırlı, çehri, katır tırnağı, kekik, patlangaç, sütleyen, dikenli mersin, deve dikeni, adaçayı, safran, kuşkonmaz, krizantem gibi ağaç ve ot cinsleri bulunuyor. Doğası keşfetmeyi sevenlere bitip tükenmeyen seçenekler sunar. Antalya ormanları her mevsim yeşilini korumayı başaran yerlerden.